For faang hietv jienv naaiv gorn naaiv. Liuz nzunc mv joux waac doqc benx fiouv. Naaiv mbuo fiouv da'lueiz wuov fiouv ga'naaiv, fiouv njuov, zong njuov daaih mbuo fiouv wuov naaiv da'naaiv fiouv. Fiouv liuz mbuo aengx fiev mingh dieh joux ni naaiv nor, naaiv mbuo aengx zorqv norm cuotv mingh. Cuotv mingh nor mbuo aengx zorqv naaiv norm nzangc qiex fiouv, fioux, norm zorqv naaiv fioux. Mv nzunc naaiv benx fioux, fioux nzengc wuov. Mbuo zoux gong la'haaix, fioux nzengc, fioux caengh dangx, fioux ndau fai fioux nzengc wuov da'naaiv. Mv nzunc norm naaiv benx fioux, fioux nyei oc. Fioux nyei hnangv nor. Naaiv daaih tiuv gorn tiuv dueiv, tiuv gorn tiuv dueiv, daaih dongh wuov deix nzaangc tiuv mingh tiuv daaih hnangv, tiuv yietc norm benx yietc joux waac, jaa yietc norm bieqc benx yietc ganh joux waac hnangv nor. Mbuo mienh nzaangc naaiv hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih bun mbuo haih hoqc aqv, hec nor maah, hnangv naaiv hec duqv hoqc aqv, hec duqv jangx hnangv nor. Dongh norm naaiv nzangc-aaux gorngv you naaic, mbuo jaa naaiv nzangc-maac bieqc gorn ninh ganh duqv yietc joux waac, hietv nzangc-qiex dueiv ninh ganh benx yietc joux waac. Dongh deix waac tiuv mingh tiuv daaih hnangv, dongh deix nzaangc tiuv mingh tiuv daaih hnangv daaih benx waac ziex joux nyei yiem naaiv aqv. Liuz aengx jiex daaih mbuo mangc mv norm nzangc-maac. Mv norm nzangc-maac naaiv, naaiv gorngv zor zaangc. Mbuo nyei nzangc-maac naaiv taux mv norm liuz nzengc aqv oc. Doqc taux naaiv liuz, dongh ih hnoi mbuo hoqc jiex daaih wuov 32 norm nzangc-maac wuov taux mv norm aqv nzengc aqv, ziangx aqv nzangc-maac aqv. Liuz naaiv nzangc-aaux naaiv, mv norm naaiv heuc zor zaangc nor wuov. Zor caux jienv naaiv aang naaiv benx zaang hnangv, mbuo zaang hnaangx wuov fai zaang orv wuov, mbuo zaang ga'naaiv wuov nor. Zor caux jienv naaiv aang aqv, doqc benx zaang hnangv naaiv. Zaang naaiv hnangv nor. Zaang hnangv naaiv liuz mbuo oix fiev ganh joux ni hnangv nor, nor mbuo zuqc lorz wuov nzangc-qiex, lorz mv deix nzangc-qiex daaih hietv naaiv. Mv norm zaang yaac hietv naaiv, zaangv, zaangx, zaangh, zaangz, zaangc, zaangc. Liuz nzunc mbuo lorz wuov zaangv ni, mbuo fiev taux gorngv zaangv jaa-dingh fai zaangv wuonv wuov zaangv. Hnangv nor hietv jienv naaiv benx zaangv. Zaangv longx cie oc, mbuo zaangv wuov dongh norm zaangv. Zaangv hnangv naaiv, norm fiev dongh naaiv norm nzaangc heuc zaangv. Liuz nzunc naaiv mbuo fiev norm naaiv, mv norm caux mv norm aqv nor, mv norm qiex gauh heng deix, mv norm qiex gauh hniev. Zaangc naaiv, mv norm hietv jienv norm naaiv gorngv zaangx. Zaangx naaiv nor qiex gauh heng deix dien. Liuz nor mbuo zuqc mv longc norm, mbuo longc mv norm, longc mv norm qiex gauh hniev. Hnangv nor nor, zaangc dongh wuov mbu'zorng ndaauv nyei wuov, maaih batc nyei wuov, zaangc naaiv, mv norm njiec naaiv zaangc. Zaangc. Fiev ganh joux ni hnangv nor, zorqv naaiv cuotv ni. Liuz mbuo zorqv nor hietv jienv. A'jang wuov norm wuov zaangv yaac duqv nyaqc, zaangx yaac duqv nyaqc, mv zuqc mbuo zorqv ngongh nyei qiex hietv jienv naaiv, mv zuqc benx zaangh. Zaangh mbuo buov douz wuov fai mingh zaangh wuom wuov, dorh ga'naaiv zaangh wuom wuov fai mbuo buov douz zaangh wuov dongh naaiv, dongh norm aqv. Tiuv norm qiex hnangv ninh ganh benx ganh norm yaac zaangh hnangv nor. Liuz se gorngv mbuo fiev zaangc, zaangc ni mbuo fiev zaangc nor, meih zuqc longc wuov ang wuov norm nzangc, nzangc-aaux ih zanc naaiv ang nor ninh benx zaangh hnangv. Zaangh nor mbuo fiev wuov, aengx fiev mingh ganh joux ni hnangv nor, nor mbuo zuqc mbuo zorqv norm nzangc-maac cuotv. Zorqv cuotv mingh liuz nzunc naaiv mbuo fiev naaiv hietv jor jaux oc. Mv nzunc naaiv benx jaangh, ndau wuov dungh jaangh, wuov orv jaangh, wuov ngongh jaangh fai dungx nyei jaangh, wuov jaangh wuov nyei ga'sie mbuoqc jaangh wuov dongh naaiv, mv nzunc benx jaangh yaac norm naaiv dongh ga'sie mbuoqc jaangh wuov, jaangh yaac hnangv nor. Jaangh. Liuz mbuo aengx ganh hietv ganh joux ni hnangv nor, nor mbuo aengx hietv ganh joux naaiv ninh aengx benx ganh nyungc aqv. Mv nzunc mbuo zorqv naaiv ndor ndiangx hietv jienv naaiv nor ninh benx ndaangh, ndaangh ndau wuov ndaangh fim wuov fai mbuo zoux ndaangh wuov. Yie fiev gau pien. Hnangv nor zorqv naaiv tiuv nzangc-maac hietv jienv naaiv benx ndaangh. Nor ndaangh wuov mienh zoux ndaangh wuov fai ndau wuov ndaangh mbuo zieqv don wuov, dongh naaiv ndaangh. Heix laaix ih zanc mbuo nyei nzangc-maac taux mv kang liuz nzengc aqv. Liuz mv nzunc aqv, mbuo aengx borqv mingh ndau wuov, doqc deix ndau wuov dongh wuov nzangc-aaux dongh aqc nor wuov norm nzangc wuov. Norm nzangc-aaux mbuo jiex mingh mbuo mangc gaax oc. Naaiv nzangc-maac caux naaiv nzangc-aaux gapv jienv naaiv nor, taux naaiv dorng mv kang aqv. Mv nzengc naaiv yaac nzangc-maac liuz mv nzunc nor mbuo hoqc mingh nor, dongh wuov ndau nzangc-aaux dongh wuov aqc nor, wuov norm wuov dongh mbuo hoqc daauh norm nzangc-aaux wuov naaic, dorh mingh fiev benx nzangc mangc gaax duqv mbu'ziex joux ndongc haaix camv wuov nor, mbuo hoqc kang, hoqc ziangx naaic liuz nor bieqc wuov nzangc-gapv. Nzangc-gapv nor aengx maaih camv deix nyei. Nzangc-gapv wuov deix naaiv ga'aqc deix. Fangx mbuo yie haih mv deix liuz nor, nzangc-gapv naaic hec bun mbuo nyei aqv, hec duqv bieqc hnyouv aqv. Liuz mienh muoz-doic mangc gaax yie gorngv daaih naaiv haih tengx duqv zuqc nyei nor, tov mbuo mienh muoz-doic korv-lienh yie, tengx yie zatv jienv wuov nzangc-siqv wuov ga'ndiev gorngv oc, subscribe wuov, aengx caux zatv jienv wuov buoz-ndoqv nyeiz wuov, bun deix hnyouv qaqv yie liuz bun yie aengx jienh aengx zoux jienv mingh wuov nyungc. Nyei laengz zingh oc. Nyei aengx bieqc ganh kang aqv.